ngizothetha. Kanti message yakwazi ukugadi. Amen. Elixesha sikulo. Lixesha lokuba uncokole kunye naye uThixo. Ngoncane ngathi ndirayi noma ndiphindile ilunge. Lixesha loba nincokole akasekho ecaweni ukuwe. Akafumaneki ecaweni ngoba ecaweni kukho izikhohlakali zodwa. Uba singake sicele nje ngokuncika inhliziyo zenu, ungayibaleka neyakho ibeke nje apha esandleni sakho. Ube izokhetha inhliziyo yakho ungakhangela ngathi ingcono kunezinye. Andiqondi uba iyamngile. Ndicima ndixoxishe imali. Elindele enye into. Elindele enye into. Praise the Lord. Ukusindiswa abazalwane akuyo le nto kuyixelela. Okanye le ucinga uba yiyo. Ayiyo. Ndithi ke mna ke mntana abakasindiswa baselephelasi. Akekho usindiswe. Bonke abasekhoyo basahlangula. Basebenzele ukusindiswa kwabo. Noba bangatsho apha emlonyeni babasindisiwe xa besixabisa, kodwa the main fact basasebenza. Ngoba ukwazi ukuthi usindisiwe. Okay, mandenze ithethe nje krwada. Etephini enye awukwazi ukuphuma amanzi arhakayo namanzi anjani. Okay. Akho disibulala ngoba ufundise wale xa u-expect ukubona imfundiso yakho uvele kuthi gqi into negative. Ungathi gqileni ukuthi ingafami izawuthixo. Ndingayithetha nje ngoku xa ifike mandiyithethe. Kungene njani? Uyazi bazalwane uThixo xa ifuna ulungisa. Xa ifuna ukulungisa into ulimaza umntu. Kubakho limalayo xa kufuneka. Asenjini. Uyazi uThixo xa ifuna fokwathi sathena ngabandiva. Xa ifuna uThixo ukulungisa into ebekade icinga wonke umuntu angayilungisa. Kufuneka ulimale umuntu oyi-1 ukuze kulunge lapha. Bamkhoboza bazama ukukhoboza kanti uThixo ufuna ulungisa into. Uthi ngoba umuncu uqumba uhlala endlini ngoba awazinto umuncu. Kanti bubu sazi uzawuqala ujonga emva koba benikhobozile kwenzeke intoni. Praise the Lord. Bakhala bathanda ngani? Okugqibela. Kanti masiyivale into ethi singa ayikho lo. Ana. Praise the Lord. Amen. Amen. Makasiyivale into ethi singayenza.